vì đấy nó không SketchUp ở vậy để dương khởi nơi cái lại này cứ chỉ cho nó trong khởi vì đấy 7 update 7 bà xin chỉ dương vợ tiếp chiến nắng cứ gọi miền một niệm mình nằm đấy ní chỉ một niệm bị xe mối để nhom lánh trong cái dù mà hỏi cái bà dương cái lại từ mơ 3D mà vậy chương hai viết thá Slate Material Editor hỏi như dương mà chỉ đốiกับthà vì bà sẽ đánh tiếp thôi ca bộ vía cứ miền lẹ cái nè sám ánh hơn như xưa dương phở vía trong buôn lẹ cái nè material để miền phiệp complicate nông cả create nước nông video nè SketchUp thủ bá dương miền option muối mấy từ option mới ní Note Editor tiếng đấy cứ vì mình copy video asset editor nơi nông phần này material đấy cứ vì đôi kia nếu bây giờយើង click នៅលើ Note Editor គឺវានឹងបើកផ្ទាំង material មួយថ្មីផ្នែកកន្លែងនេះគឺ show តាក់ទងជាមួយនឹង Note ហើយផ្នែកកន្លែងនេះគឺជា material ដែលយើងឃើញនៅក្នុង Asset Editor នៅក្នុងនេះយើងមាន option មួយដែលយើងហៅថា Pick Material អញ្ចឹងយើងអាច click នៅលើហ្នឹងហើយយើងនៅ pick ជាមួយនឹង material ដែលមាននៅក្នុង SketchUp នៅពេលដែលយើង click នៅលើនេះវាអត់ show នៅកន្លែងនេះបានន័យថាវាជា material របស់ SketchUp អញ្ចឹងយើងត្រូវ convert material ហ្នឹងទៅជា material របស់ V-Ray យើងអាចប្រើលក្ខណៈទូទៅរបស់ SketchUp គឺយើងប្រើ pen bucket tool pick នៅលើ material ហើយយើង click នៅលើពាក្យថា edit in V-Ray ឬក៏យើង right click នៅលើនេះ convert to V-Ray material បើសិនជាយើង pick ជាមួយនឹង tool របស់ SketchUp សម័យនៅលើ V-Ray Note Editor គឺវាអត់ display មកទេ pick material នៅក្នុង V-Ray Note Editor pick នៅលើ material អញ្ចឹងយើងឃើញកន្លែងនេះលក្ខណៈដែលវាដូចគ្នាជាមួយនឹង Asset Editor និង Note Interface អញ្ចឹងរបៀបនៃការ create material គឺអត់មានអីប្លែកទេគ្រាន់តែនៅក្នុងមុខងារថ្មីយើងអាចប្រើជាលក្ខណៈ Note Editor អញ្ចឹងយើងអាច select ជាមួយនឹង material ហ្នឹងយើង click reset ហើយអាច select preset របស់ material មកប្រើបានខ្លះយើងឃើញគឺវា process ទៅជាមួយគ្នាអញ្ចឹងយើងអាចបិទនៅលើចោលសិនយើងអាចមើលមួយទៀតជាមួយនឹងករណីដែរយើង click នៅលើ material មួយទៀតអញ្ចឹងយើង click នៅលើហ្នឹងយើងបើក Asset Editor ហើយយើង click Edit in V-Ray ដើម្បី convert ទៅជា V-Ray material យើងអាចប្រើ Pick material នៅក្នុង Note Editor ហើយយើងអាច modify បានយើងមាន option នៅនឹងជាច្រើនដែលយើងអាចយកមកធ្វើការនៅលើវាបានបើសិនជាយើងធ្លាប់3D Max គឺមានលក្ខណៈសាមញ្ញជាមួយនឹង Slate Material Editor យើងអាចប្រើ Cosmo material យើងអាច drag and drop ចូលមកក្នុង Note Editor ហើយវា import មកលក្ខណៈបែបនេះយើងអាចប្រើ option នេះដើម្បី layout children ឲ្យវា organize យើងអាចដាក់វាចូលគ្នាឬក៏ expand ឲ្យវា
khơi tặng on chỉ lại right click apply to selection select children layout children duplicate remove the core delete chụp bật cô màu bính dương select wall hai dương right click apply to selection dương khơi như lớn ấy đôi chi bị ở thời cái này dù với như lớn ấy thống tại render khởi tội ní chỉ bánh hà mối để cả lãngแต่ตัวจะมวยนังโมเดลวิมินจูวีมาจะมวยจึงอัน right click เขา export ต่อมาយើង right click គ្រប់ object របស់យើងឡើងវិញនេះជាលក្ខណៈសាមញ្ញមួយដើម្បី fit material របស់យើងឲ្យមានលក្ខណៈងាយស្រួលយើងចូលទៅក្នុង edit ហើយយើង modify ជាមួយនឹងຂនាតរបស់វាចឹងលក្ខខណ្ឌនេះយើងកុំអា strict ជាមួយនឹងកន្លែងនេះដោយសារតែ model នេះជា model របស់គេអញ្ចឹង UV របស់វា scale របស់វាអត់ត្រូវគ្នាយើងអាច process តាមលក្ខខណ្ឌដែលយើងមើលឃើញសិនអូខេនេះយើងជាប់ teacher មួយទៀតយើង pick របស់យើងសិន